Фыццаг профессионалон ирон лигӕ Iron Legend Trophy аразы къуххӕстӕй турнир. Иуӕндӕсӕм ноябры Манежы спорты галуаны ныхӕй-ныхмӕ фембӕлдзысты Цӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ фӕсарӕнтӕй богӕлттӕ. Сӕ тыхтӕ взардзысты бӕлвырд ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕм нӕ хӕцынц, спорты ахӕм хуызы. 11 тохы фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзысты уӕлахиздзауты. Ӕртӕ спортсмены райсдзысты сӕрмагонд титултӕ. Тренировкӕтыл сӕ фӕндаг ракодтой не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Тохы размӕ уал хъӕуы хиуыл бакусын, растдӕр зӕгъгӕйӕ, рахид кӕнын ӕмӕ, уӕз цасмӕ хъӕуы, уыйбӕрц мӕр кӕнын. Фаг рог нӕ дӕ, зӕгъгӕ, уӕд спортсмены ерыстӕм нӕ бауадздзысты. Ӕмбӕлгӕ уӕз хъӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ сбӕлвырд кӕнын, уӕд ын турниры архайынӕн бар ратдзысты. Спортсментӕн сӕ фӕллад суадзынӕн рӕстӕг уыдзӕн тохы хӕдразмӕ. Ерысты уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты авд кубоккӕй ӕмӕ ӕртӕ ронӕй, 11 тохӕй ӕртӕ уыдзысты титул райсыныл. Йӕхи фӕлвардзӕн Хъӕрджынты Махарбег дӕр. Ӕз хила кӕндзӕн титулбӕл, нӕуӕг титул Ирон легион трофимӕ цайфӕндӕй гъӕуама рамболон. Мӕ соперник уодзӕй Камерунӕй, Камерунӕй чемпион Камерунӕй кикбоксингбӕл, саватбӕл ма дзӕбӕх федар федар байеццӕй ма цайфӕндӕй рамболдзӕн. Ерыстӕм сӕхи бацӕттӕ кӕнынӕн лӕппутӕн ӕххуыс кӕны республикӕйы къуххӕсты федераци. Йӕ президент Тыбылты Ибрагим куыд хъуыды кӕны, афтӕмӕй цӕгатирыстойнаг богӕлтты рагӕй хъӕуы ӕппӕтдунеон ӕмвӕзадмӕ рацӕуын. Ацы турнир уымӕн уыдзӕн фыццаг къахдзӕф. Ибрагим канд тренер нӕу, йӕ тыхтӕ йӕхӕдӕг дӕр бафӕлвардзӕн октагоны. Кӕстӕрты ракӕнӕм спорты фӕндагыл. Уый у нӕниздзинад, уый у хъарудзинад. Чидӕриддӕр уарзы спорт, тохдзинад именно спорты мидӕг, уый фенджыни нӕ не фсымӕртӕ сӕхи куыд равдисдзысты мӕнӕ ирон тырыса сӕ сӕрмӕ уӕлахиз куыд кӕндзысты, уый. Ирон легион у бӕлвырд уагмӕ гӕсгӕ кӕм нӕ хӕцынц, уыцы спорты фыццаг лигӕ Цӕгат Ирыстоны. Фӕзынд афӕдз размӕ. Цӕгат Кавказы ахӕм къордтӕ ис Дагестаны, Fight Nights, Цӕцӕны Республикӕйы Ахмат ӕмӕ ACB. Iron Legion-ы амидингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ проект фӕсивӕдӕн ныридӕгӕн у цымыдисаг, фӕнды сӕ уым ӕмӕ сӕ номӕй хӕцын. Хуыздӕр богӕлттӕ искуыдӕм ма цӕуой, фӕлӕ цӕмӕй махмӕ цӕуой уазджытӕ ӕмӕ махӕн дӕр нӕ бон уа ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгтӕ аразын, Цӕцӕнмӕ куыд арӕзт, Мӕхъӕлмӕ дӕр куыд аразынц. Уырысы бирӕ рӕтты кӕм аразынц, ахӕм тыхджын мероприятитӕ. Ӕмӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй Хуыцауы фӕндӕй махмӕ дӕр сырӕздзӕн иу хъуыддаг. Ӕмӕ махмӕ дӕр цӕудзысты Емельяненкотӕ дӕр, Хабибтӕ дӕр. Турнир кӕд фыццаг хатт арӕзт цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн ссис ӕппӕтадӕмон. Ирон спортсментимӕ сӕ курдиат равдисдзысты Украинӕ, Казахстан ӕмӕ Кот-д'Ивуарӕй богӕлттӕ. Ныртӕккӕ уал алы тренировкӕ дӕр цӕуы дыууӕ сахаты. Спортсментӕ сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц, кусынц ӕнувыдӕй. Турнир хи цӕстӕй фенӕн уыдзӕн ацы хуыцаубоны спорты галуан Манеж-ы. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.